Salah? Oh ya, ata viral lewat nyoe. Masalah mengebumikan jenazah dalam satu liang lahat. Na dua boh huköm. Pertama, meunyoe dua droe jenazah nyan hana hubungan mahramiyah, hana hubungan suami isteri, hukumnya haram. Walau bersatu jenis. Kecuali darurat lagée meuninggai ureuëng lam masa tsunami, ya, ijak ku saboh-saboh kubu. Ngon beko jiku beuraya. Iatô ju jenazah nyan tiga dikebumikan mandum. Nyan hana huköm darurat. Nyang lam kondisi hana darurat, huköm tanom manyét lam saboh liang lahat, meunyoe manyét nyan hana hubungan mahram dan hana hubungan suami isteri, haram. Meunyoe na hubungan, makruh. Pendapat sunat hana. Arti antara haram dan makruh. Tiang kejadian bak soe Afghanistan, ya. Nyan berarti karena suami isteri, berarti makruh huköm jih. Biar hana payah jak bongkar lé, ya. Gitu.